Таатта улууһун Дьохсоҕон нэһилиэгин олохтооҕо Попов Афанасий Николаевич. Таалар налыы хонуулаах, талбанарын талахтаах, ыллыыр ымыы чыычаахтаах, ырыаһыт ыллам дьоннордоох, ытык Таатта сиригэр төрөөн-үөскээн улааппыт Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, учууталлар учууталлара, ийэ тыллаах олоҥхоһут Петр Егорович Решетников Көһөҥө Бүөтүр кэлэр кэнчээри ыччакка кэрэ кэпсээн буоллун диэн анаан-минээн суруйан хаалларбыт иккис олоҥхото. Тоҕус көс сири туйаҕын анныгар туората үктүүр, аҕыс көс сири атаҕын анныгар аралдьыта үктүүр, ала дьоруо аттаах, уордаах кылыннаах, уордайа хаан бухатыыр олоҥхоттон быһа тардан толорорбун көҥүллээн. Олоҥхолоон оҕонньор барахсан аал уотун иннигэр оллоонноон олорон, олохтоохтук оҥостон олоҥхолоон киирэн бардаҕына, аан ийэ дойдум барахсан айыллыбытын, алаҕаркаан тэтигэркээн алтан араҥас далбардаммытын кэрэкээн ойуу курдук дьэргэлдьитэн кэбистэҕинэ, Эриэккэстик этэн-тыынан эҕэлдьитэн киирэн бардаҕына, урааҥхай саха барахсан нохтолоох тойон сүрэҕэ долгуйан «Ноо» диирэ эбитэ үһү. Былыыр-былыр былыргы былдьаһыктаах дьылларым быралыйар быраман мындаатыгар, урукку охсуһуулаах дьылларым уларыйар улаҕаа өттүгэр, Ааспыт алдьархайдаах дьылларым анаарыйар анараа таһаатыгар, уста уллуктаах эргичиэр иэччэхтээх эмэн эттээх, уу дууһалаах, босхо бастаах, бокуйар тобуктаах, иннинэн сирэйдээх икки атахтаах, иһиллэ, биллэ илигинэ, үс саха үөскүү илигинэ, түөрт саха төрүү илигинэ, орто туруу бараан дойду олохтоммут эбит. Дьэ ол орто туруу бараан дойду туохтан тутуллан турара эбит диэн анааран көрөр эбит буоллахха. Соҕуруу содуомнаах соххор халлааным улаҕатын диэки одуулаан-дьүүллээн турдахха уҥуоргута көстүбэт, устата биллибэт унаар-мунаар урсуннаах оргуйа доргуйа олорор ороһуоллаах уулаах Одун Байкал ойоҕостоох эбит. Илгэлээх илин халлааным иҥнэри түһэр сирин диэки сиэлэн сэгэйэн тиийэн сэмээр сэгэтэн көрдөххө, иннэ-кэннэ биллибэт киэҥ нэлэмэн иэннээх, ииригирэ илгистэ сытар эриллэҕэс сүүрүктээх итии байкал эҥэрдээх эбит. Хоту хомуһуннаах халлааным диэки холоон дьүүллээн көрдөххө, таас хайа дьайыҥнаах, муус хайа модьоҕолоох, балкылла-дьалкылла сытар буолунай муустаах Байкал ойоҕостоох эбит. Арҕаа алдьархайдаах халлааным анараа таһаатын диэки аргыый айаннатан тиийэн анааран көрдөххө, анараа таһаата биллибэт бэтэрээ биэрэгэ көстүбэт, аҥаарыйан киирэн ааһа турар араал байкал арҕастаах эбит. Үктээтэххэ өҕүллэҥнээбэт үрдүк мындаалаах, баттаатахха маталдьыйбат баараҕай таһаалаах, кэбиэрээтэххэ кэтэлдьийбэт кэтит, кэтит киэлилээх, аҕыс иилээх саҕалаах, алта киспэлээх, атааннаах мөҥүөннээх аргыл сирик айылҕалаах, алаҕаркаан тэтэгэркээн араҥас арыы далбардаах аан ийэ дойдум барахсан айыллыбыт эбит. Ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах, охтон баранар мастаах, уолан быстар уулаах, уостан бүтэр уйгулаах, орто туруу бараан дойду олохсуйбут эбит. Дьэ ол кэмҥэ аан дойду миччитэ Аан Алахчын хотун үөһээ үрдүк айыыларым аллараа хаттыгаһыгар олохтоох айыыһыт саҥаһын кытта иэйэхсит эдьиийинээн 100 киһи сүбэтин сүбэлэһэн толкуйун толкуйдаан бу орто туруу бараан дойдуга олох баар буолуохтааҕын туһунан суорба таас кинигэҕэ суруллубут буолуохтаах диэн сүбэ-саргы буолбуттар. Дьэ ол кэнниттэн үкээр куйаас тыыннаах, үүс-аас бэйэлээх, үс киис тириитэ өллүргэлээх, үрдүк нуоҕай бэргэһэлээх, үрүҥ аар тойон, үс үрүҥ балаа бараа күлүгэр үҥэн-сүктэн көрдөһөн, аан дойду иччитэ аан алахчын хотун ала чуор айаҕын атан кэкэ чуор кэпсээнин субу курдук диэн кэпсии-ипсии олорбута эбитэ үһү. Дьээ боо дьээ боо үкэр куйаас тыыннаах үс ас бэйэлээх Үрүҥ ар тойонуом, тоҥ күөҥҥэр дороба буолуохтаа. Орто туру баран дойду ситэн хотон силигилэн агай турар ание дойдум тупсан туругурбут Онно олох бар буолуохтааҕын туһунан сорбатас кинигэҕэ суруллубут буолуохтаах. Ол кэмэ кэрдиитэ кэлбит курдук ону эн хачча буолуоҕай диэн этиэҥ буолара. Онуохаҕа үкэр куйаас тыыннаах үүс-аас бэйэлээх үрүҥ аар тойон үүттээх таас олбоҕуттан ойон туран баран, одун маҕан халлаан сокуона суруллубут суорба таас кинигэни була охсон аҕалыҥ диэбитигэр үс дьөһөгөй уолаттара айыы саарын дьылҕа хаан одун хаан кэлэн баран элэгэлдьиһэн сүүрэн-көтөн сүпсүгүлдьүһэн сэттэ сиринэн тиһиликтээх тоҕус сиринэн тутулуктаах Одун маҕан халлаан сокуона суруллубут суорба таас кинигэни була охсон аҕаланнар, сандалы остуол үрдүгэр лас гына ууран кэбистилэр. Онуохаҕа үрүҥ аар тойон өндөс гына өҥөйөн көрөн баран өрөөбүт уоһун өһүлэн хоммут уоһун хоҥуннаран субу курдук диэн этэ тыына олорбута эбитэ үһү. Оламаҕай маҥан халлан охсус хат Тыаһыгар айыллан үөскээбит Ани сарын дьылҕа хаан Одун хаан уолаттарым өтөр тылбын истэн дьүллэн туруҥ эрим орто туру дойду ситэн хотон силигилэн аҕай турар аан дойду киилээх сүөлээх буолуохтаах кэмэ кэрдиитэ кэлбит эбит. Онон уоллаах кыыс оҕону булаҥҥыт орто дойдуга түһэрэҥҥит олу. Туналыкы эбэ хотуҥҥа киэҥ киэлитигэр олохтон тахсын ол уоллаах кыыс оҕону саха саарын тойон сабыйа бай хотун диэн ааттааҥҥыт өс саханы үөскэтэ түөрт саханы төрөтөн күн оҕолорун үөскэтэ турдуна. Инньэ диэн Этээтин кытта үс дьөһөгөй уолаттара айыы саарын Дьылҕа Хаан, Одун Хаан иһиттибиэт, истибэтибиэт диэтилэр даҕаны арҕаа халлааны аргыйа көтөн, илин халлааны эргийэ көтөн, уоллаах кыыс оҕону була охсоннор орто туруу бараан дойдуга түһэрэннэр улуу Туналыкы эбэ киэҥ киэлитигэр олохтоон кэбистилэр. Дьэ ол сылдьан өйдөөн-дьүүллээн көрбүттэрэ, аллараа дойду абааһы аймаҕын аҕата буолбут Арсан Дуолай оҕонньор иирэр сэлээр эмээхсин 36 бииһин ууһуттан орто туруу бараан дойдуну өҥөҥнөһөн көрөр буолбуттар эбит. Дьэ ол иһин Аламаҕай маҕан халлаан ахсыс хаттыгаһыгар ананан айыллыбыт Айыы Дьаргыстай тойон айыҥат сиэр хотун кыра уолларын үс саастаах оҕону үөһээттэн үтүрүйэн түһэннэр киэҥ кэҥкэмэ кэтит киэлитигэр олохтоон кэбистилэр. Муҥу муннугунан тыыраҥҥын, эрэйи эҥэргинэн тэлэҥҥин, киһи буолан килбэйэн тахсан, орто дойду дуолан бухатыыра буолаҥҥын күн оҕолорун көмүскүүр аналлаах буолаҕын диэн алхаан таҕыстылар. Дьэ, онтон ыла уол оҕо оҕо тулаайах кырдьык даҕаны үстэ өлө сыһан, биэстэ мэлийэ сыһан, сиһин этэ ситэн, буутун этэ буһан, холун этэ хойдон, киһи гиэнэ килбиэннээҕэ саха гиэнэ саарына буолан таҕыста. Дьэ ол кэнниттэн аргыый аҕайдык хааман кэлэн аҕыс салаалаах аал луук маһыгар сөһүргэстээн олорон аан дойдутун иччитэ Аан Алахчын хотунтан көрдөһө ааттаһа олорбут эбитэ үһү. Дьэ бу дьэ Ан дойдум иччитэ ан алакчын хотун саҥаһым өтөр тылбын истэн дьүүллэн олор эрэ орто тууру дуолан бухатыра буолан бараммын аналлаах атым минэр миҥэм соргулаах соноҕоһум суох эбит охсуһууга кэтэр куту куйаҕым өстөөх түүн өлөрсөр өргөстөөх үҥүм кыргыска киирэр сытыы кылыһым суох эбит ону хантан Ыыларбын этэн биэрэрэй диэммин сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн холдьуктаах бэйэм хоҥкуйан олорон көрдөһөн аттан эрэ Инньэ диэн этэ-тыына олордоҕуна көрөн баран чыпчылыйыах, этэн баран эҕирийиэх иккэрдигэр. Аҕыс салаалаах аал луук мас төргүү мутугун үөһээ өттүгэр диэри дьахтар гиэнэ талыыта эмиийин кэрэтигэр диэри былтас гына түстэ даҕаны ала чуор айаҕын атан кэкэ чуор кэпсээнин субу курдук диэн кэпсии-ипсии олорбута эбитэ үһү. Дьиэ дьиэ этиэхтээх кэмим эрдэ да буоллар көрдөспүтүн бэрдиттэн этэн көрөр буоллаҕым аналлаах аккын күк соргулах соноҕоскун орто тууру дуолан Бухатыра уолака боотур көрөн истэн туруорар буолуохтых. Онтон охсууга кэтэр куту куйаххын өргөстөх Үҥүгүн сити кылыскын кырададар устара оҥороннор бэлэмнээбит буолуохтаахтыр. Ону аны икки сылынан ситэн-хотон бараҥҥын тиийэн ылыахтаах ону ситэн-хотон бараҥҥын тиийэн ылыахтааххын оччоҕуна Толору атын тоҕус көссири туйаҕын анныгар тоҕута үктүр аҕыс көссири атаҕын анныгар аралдьыта үктүр ыла дьоруо аттаах уордак кыылыннаах уордайахан бухатыыр диэн буолуоҕа Инньэ диэбитигэр уол оҕо оҕо тулаайах икки сылы күүтэ туруох бэйэлээх буолуо дуо? Ойон турда даҕаны тус соҕуруу диэки туһаайан түһүнэ турда. Ол курдук күнүһүн сырдыгынан сабаҕалаан, түүнүн хараҥанан сэрэйэн, айаннатан сэмэлэтэн хара тимир хараҕалаах суорба таас сугулааҥҥа тиийэн кэллэ. Тоҥ олуур босхолонно аарымаан аһылынна. Иһирдьэ киирэн көрбүтэ бухатыыр таҥаһа ыйанан турар эбит. Кэтэн көрбүтэ сөрүү сөп түбэстэ. Өргөстөөх үҥүүтүн сытыы кылыһын сулбу тардан ылан, аармааны аһан таһырдьа тахсан, сиэлэн-сэгэйэн, ууннаран, оҕустаран, айаннатан, сэмэлэтэн, орто туруу дуолан бухатуура Уолака Боотур олорор тусаһатыгар тиийэн кэллэ. Онуохаҕа Уолака Боотур уол оҕо оҕо тулаайаҕы көрөн туран, орбойбут уоһун орботон, саҥа саҥаран тыылла-хабылла турбут эбитэ үһү. Дьэ, тоҕус көс сири туйаҕын анныгар туората үктүүр аҕыс көс сири атаҕын анныгар аралдьыта үктүүр ала дьоруо аттаах уордак кыылыннах уордайахан. бухатыр уол одьунаһа буолбуккун, бухатыр бэрдэ буолан тахсыбыккын. Күн оҕолорун көмүскүүргэ ананан айыллыбыт эбиккин. Өстөөххүн өһөрөн, состоххун самнаран, саргын салалынның өрөгөйүн үрдэтин уруй буоллун, айхал буолуохтун. Диэн алгыс ааттааҕын алҕаата. Дьэ ол кэнниттэн уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр сэргэҕэ баайыллан турар аналлаах атын соргулаах соноҕоһун үрдүгэр олоро түстэ даҕаны эргилиннэрэ баттаан иитиллибит иэримэ дьиэтин диэки түһэ турда. Ол курдук түүннэри-күннэри айаннаан төрөөбүт төрүт буоругар тиийэн кэллэ. Ол кэмҥэ Улуу Туналыка эбэҕэ хайдах олорбуттарый эбит диэн кэннибитин хайыһан кэпсээн көрдөххө, саха саарын тойон сабыйа баай хотун маанылаах кыыстара аҕыс былас суһуохтаах Айталыына Куо барахсан кытыы өттүттэн кыҥаан көрдөххө таҥас бүтэй тамана сандаарбыт тамайбыт таман бүтэй бүлтэһэ көстүбүт бүлтэс бүтэй силиитэ дьалкыйбыт күн сырдыгын сардаҥатын курдук сардаҥалаах сирэйдээх таҥара табатын курдук таһаалаах кынталдьыйбыт кыталык курдук туруйа курдук дьоролдьуйбут кыыс оҕо кылааннааҕа дьахтар гиэнэ талыыта буолбут эбит. Онуохаҕа үөһээ дойдуттан өҥөҥнөһөн көрөр буолбуттар, аллараа отто дойдуттан сураҕалаһар буолбуттар, аллараа дойдуттан хантайан көрөр буолбуттар. Ол курдук сүрдээх үчүгэйдик үүт турааннык олордохторуна, биир үтүө күн ыраас халлааҥҥа этиҥ эппитин курдук соҕуруу содуомнаах соххор халлааным диэкиттэн көстүбэт мөкү дьүһүннээх адьарай уолун ааттааҕа көстүбэт уолун күүстээҕэ тимир түҥсирики суос соҕотохто адахыс гына түстэ даҕаны сатала суоҕунан саҥара туолката суоҕунан туойа турбут эбитэ үһү. Арчалы артатайын олор. Саха саарын тойон сабыйа бай хотун мин бэйэлээх этэр тылбын истэн дьүллэн олоруҥ эрэ соҕуруу соккор ханныгар олохтоох сурдайа хаан диэн аҕалаах соппойо соккор диэн эмээхсин ийэлээх ыдьарай уолун аттааҕы көстүбэт уолун күүстээҕи тимир Тиҥсириики илэбэйэбинэн чахчы дьүммүнэн кэлэн турабын туох соруктаах кэллин диир буолларгыт ыгыс былас Суохтаах Айталина куо кыыскытын ыгыстаахпыттан анааппытым уоннаахпыттан сураспытым ньыҥы-ньыҥы-ньыҥы-ньыкпын тэллэххэ сытар тэҥнээх. Атаспын койго сытар Колонох доҕорбун илэ бэйэбинэн Бүрдэргит даҕаны илдьэри биэрбэтэргит даҕаны ылары кэлэн турабын. Диэн алларастыы түстэ даҕаны аҕыс былас суохтаах Айталыына куо барахсан үрүҥ көмүс чуулаанын үрүт өттүн үрүйэ тардан ылла даҕаны кыыс оҕону ыһыытаппытынан хаһыытаппытынан сулбу тардан таһааран суос соҕотохто соҕуруу диэки субурус гынан хаалла. Ол кэмҥэ аҕыс былас суохтаах Айталыына куо барахсан ытыы-соҥуу барбыт саҥата ыраахха диэри ымыы чыычаах саҥатын курдук иһиллэ турбут эбитэ үһү. Айан үөскэппит ар тойон аҕаккам күн сирин көрдөрбүт күн күбэй ийэккэм бар дьоннорум быдан дьылга бырастыылар Адьарай уолун аттаҕа көстүбэт уолун күүстээҕэ Илиэй уолун илимэрдэҕэ тимир тиһиҥ сирики уоран талан илдьэ барда Туохтаах буолан тугум абырый кимнээх буолан кимим бүйэй Ай Инньэ диэн ытыы соҥуу барбыт саҥата ыраахха диэри иһиллэ турда. Онуохаҕа саха саарын тойон сабыйа баай хотун нохтолоох тойон сүрэхтэрэ толугуруу мөхсөн кэмнээ кэнэҕэс хомноо хойут өйдөрүн-төйдөрүн дьэ буланнар сорук боллур уолларын ыҥыран ылан тойон киһи субу курдук диэн сорудах биэрэ турбута эбитэ үһү. Дьабом сүүрэр отокпыт охсор илиибит сорук боллуур уолбут Өтөр тыылбын икки ый курдук кэлтэгэй кулгааххынан истэн дьүүлэн олор эрэ күн оҕолорун көмүскэлэ буолбут Халыҥ хаххата буолбут тоҕус көс сири Туйаҕын анныгар туората үктүүр аҕыс көс сири атаҕын анныгар аралдьыта үктүүр ала дьоруо аттаах уордак кылыннаах уордайахан бухатыырга тиийэҥҥин биһиги илдьиппитин тиэрдэ оҕус аҕыс былас суһуохтаах Айталина куокыспытын соҕуру содуомнаах соккор халлаан анныгар олохтоох сордайахан оҕонньор диэн аҕалаах соппойо соккор эмээхсин диэн Ийэлээх одьарай уолун аттаҕа көстүбэт уолун күүстээҕэ тимир тиҥсирики уоран таалан илдьэ барды. Ону ир суолун ирдэн Дьон суолуҥ тобулан биһиги кыыспытын булан аҕала оҕустуон. Инньэ диэбитигэр Убаһа уорҕата сонноох, өрөҕөтө ыстааннаах, сорук боллур уол иһиттиэм, истибэтиэм диэтэ даҕаны балаҕантан ойон тахсан сэргэҕэ баайыллан турар тыһытай атын үрдүгэр чөкөс гына олоро түстэ даҕаны сут гынан субурус гынан хаалла. Ол кэнниттэн уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр олорор тусаһатыгар тиийэн кэлэн атын үрдүттэн чакас гына ыстанан түһэн этэн-тыынан эҕэлдьитэ турбута эбитэ үһү. Аһуулаһыттан, аһуулаһыттан уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр Тоҥ күөҥҥэр дороба, дороба, хаантаан тиийэн кэллин диэтэргит, үс саханы үөскэппит, түөрт саханы төрөппүт, саха сарын тойон, сабыйа баай хотун, оҕонньордоох эмээхсин илдьит ыыттыылар, Ыттыылар агыс быыла суохтаах Айталина куо кыыстарын Адьарай уолун аттаҕа көстүбэт уолун күстэҕэ Тимир тиҥсирики уоран таалан илдьэ барда барда ону тиийэн ир суолун ирдээн таан суолун тардан күөн көрсүөҥ көрсүөҥ диэн этэн тыынан эҕэлдьитэн кэбистэ. Онуохаҕа уордаах кылыннаах уордайа хаан ойон турда даҕаны аналлаах атын миинэр мигэтин соргулаах соноҕоһун үрдүгэр олоро түстэ даҕаны тус соҕуруу диэки туһаайан түһэ турда. Ол курдук түүннэри-күннэри айаннаан уот кудулу байхал бэтэрээ биэрэгэр тиийэн ат барахсан түөрт атаҕынан чыккас гына тура түстэ даҕаны киһилии кэпсии сахалыы саҥара турбута эбитэ үһү. Анньааһы, анньааһы, аналлаах атаһым, туһааннаах доҕорум, уордаах кылыннаах, уордайа хаан бухатыыр этэр тылбын истэн турар ээ. Адьарай уолун ааттааҕа, көстүбэт уолун күүстээҕэ, тимир тиҥсирики дьиэтигэр саҥа тиийэн эрэр. Тимир сэргэҕэ үс хос бастаах моҕой ата баайыллан турара буолуо, ону тиийэҥҥин үс хос баһын быһа охсон кэбистэххинэ абааһы уолун албаһын аҥарын суох оҥоруох этибит. Оччоҕуна Илиэһэй уолун иннин ыларбыт дуу, суоҕа дуу, анньааһы, анньааһы диэн тыбыыран кэбистэ даҕаны көтөн алаарыйан тахсан уот кудулвай халуҥуоргу өттүгэр үрдүк очуос тааска тиийэн дьирэс гына тура түстэ. Онуохаҕа түүҥҥүт ултүрүрбэх түптэ кутурук абааһы кыыһа курбаҥса сараһын айыы бухатыырын иннигэр биирдэ баар буола түстэ даҕаны быар куустан быакаҥнаата, сис туттан кэдэҥнээтэ, иннинэн кэннинэн буолбахтаата, илэ сала көттө, айаҕын аппаҥнатан саҥа саҥара турдаҕа үһү. Илекпин, таэлекпин, иэхэйикпин, чуохайыкпын, уордак кылынна куордайахан, бухатыр кэлбит курдук чэй, курдук чэй, кэтэһэммин кэлтэгэй буоллум, тэһиибэккэ тэллэхпэр тиэстибитим, тулуйбакка суорҕаммар сууламмытым, уордах кылына уордайахан, буухатыр сылламмыт, сылабытын таарыах, таптааммыт, таҕылбытын таарыах, Кырдьыга даҕаны кыыбына сытыахха кыыс оҕо кыланнаҕа буоллаҕым чахчы даҕаны дьахтар гиэнэ таланнаҕа буоллаҕым иэхэйикпин чуохайыкпын иһииликпин таһиликпин Инньэ дириҥҥиттэ уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр уордайбыт сараата уолугунан охсуллан, адьарай кыыһын курбаҥса сараһыны синньигэс биилиттэн сулбу тардан таһаарда даҕаны үөһэ үс төгүл эргитэн аҕалан сиргэ хаппы быраҕан хараҕалаан кэбистэ. Инньэ гынарын кытта адьарай уолун ааттааҕа көстүбэт уолун күүстээҕэ тимир тиҥсирики үрдүк тииттэр төбөлөрө үмүрүс гына түһүөхтэригэр диэри үөгүлүү халлаан хайыта ыстаныар диэри хаһытыы турбут эбитэ үһү. Арчалы артатайын оҕолор уорда кылыннаах уордайа хаан бухатыыр кэлэ охсубуккун дуу Баар-суох үс хос бастаах моҕой аппын, маанылаах балтыбын, курбаҥса сараһыны өлөрөҥҥүн, үйэлээх өскө бардаҕыҥ буолуо. Аҕыс былас суһуохтаах Айталина Куону аҕыс Таахпыттан анаппытыам, уоннаахпыттан сураспытыам, тэллэххэ сытар тэҥнээх атаспын, хоойго сытар холоонноох доҕорбун, ньиҥи-ньиҥи-ньиҥийэхпин, бэйэбинэн тиэйэн аҕаллым. Ону баара ол-бу буолаҥҥын уруу буоларын уһата сылдьаайыккыный, оройгун тобул охсоммун уҥуоххун урусхаллыам. Инньэ диирин кытта уордаах кылыннаах уордайа хаан букатыыр өһөх санаата төбөтүгэр оргуйан, оргуйбут санаата уолугунан охсуллан, халыҥ былыттар хайыта барыахтарар дылы үрүҥ былыттар үнтүрүтэ ыстаныахтара диэн хаһытыы турдаҕа үһү. Көр бу көр бу Ажарай уолун айагын тыаһа абатын көстүбэт уола тумса туун көрөлөр көрбөттөр оҕолор күн дьонун көҥүллэрин. Күөмчүлэҥин айыы дьонун атаҕастаҥын аҕыс былас суһуохтаах Айталына Куону уоран аҕалбыккын иттэннэри быраҕаммын искин тыырам умсары быраҕаммын көхсүгүн дьөлүөм күлэ күлэ күлгүн таптайым оонньуу оонньуу оккун умуруоруом Инньэ диэтилэр даҕаны икки өттүттэн орулуу-орулуу охсуспутунан бардылар, үөгүлүү-үөгүлүү түрүтэ түһүспүтүнэн бардылар, хаһытыы-хаһытыы хайыта хынньыспытынан бардылар. Ол гынан баран орто дойду дуолан бухатыыра уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр адьарай уолун ааттааҕын тулуппат бэйэлээх буолуо дуо, тоҥкуйаҕын тоҕута оҕуста хаппыт харыйа курдук хайыта сыста. Онуохаҕа адьарай уолун ааттааҕа көстүбэт уолун күүстээҕэ тимир тиҥсирики өлөн эрэр торбос курдук сарылыыр саҥата иһиллэ турбута эбитэ үһү. Арчаалы арта тэйине холор аяка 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 Халахай, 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 айакка, айакка диэтэхтэринэ, алларастыы, алларастыы күлэрим. Өллүм, өллүм диэтэхтэринэ, үөспүн таттара-таттара күлэрим. Өлөллөрө диэн үлүгэрдээ буолар эбит. Тыын бостора диэн алдьархайдаа буолар эбит. Бэрт түргэнник өлөр оҕусну көйкөн. Инньэ дириҥитте уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр хаҥас өттүттэн сытыы кылыһын сулбу тардан ылла даҕаны адьарай уолун ааттааҕын көстүбэт уолун күүстээҕин тимир тимсирики төбөтүн быһа охсон түһэрдэ. Хайҕаттаах хара быарын тоҕохтоох тоҥо сүрэҕин сулбу тардан таһааран күн-ый ыһыаҕа оҥордо. Өстөөҕүн өһөрбүт, саастааҕын самнарбыт киһи быһыытынан аҕыс былас суохтаах Айталыына Куону быыһаан таһааран күн сырдыгын көрдөрдө, сибиэһэй салгынынан тыыннарда. Онуохаҕа аҕыс былас суохтаах Айталыына Куо уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыры көрөн туран субу курдук диэн саҥа саҥара турбут эбитэ үһү. Дьээ буо дьээ буо тоҕус Сири туйаҕын анныгар туората үктүүр аҕыс көс сири атаҕын анныгар аралдьыта үктүүр ала дьоруо ат Уордак кыылыннаах уордайахан бухатыр тоҥ күөҥҥэр дороба буолуохтаан күн сирдигин көрдөрбүк Кэр хара тыыммын хараһыйбыккар сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн тураммын холдьуктаах бэйэм хоҥкуйаммын махталы тылларын эттэҕим буолуохтаах. саҥайан, саҥа саҥаран сандал маҕан тиийэ сандаарыйа турда. Онуохаҕа уордаах кылыннаах уордайа хаан бухатыыр хаһан даҕаны көрбөтөх үчүгэйин көрөн, сүрэҕэ өлөхсүйэн, сүһүөҕэтэ сүһүөҕэ хамсаан, дууһата долгуйан, Өстөөҕүн өһөрбүт саастааҕын самнарбыт киһи быһыытынан саха саарын тойон сабыйа баай хотун олорор тусааларыгар тиийэн кэлэн оҕонньордоох эмээхсини көрөн туран субу курдук диэн тойук туойан этии этэ турбут эбитэ үһү. Дьэ бо Дьабон саха сарын тойон сабыйа бай хотун өтөр тылбын истэн дьүллэн олоруҥ эрэ Айыыһыт саҥастарбыт аналларынан иэйиэхсит эдьиийдэрбит этиилэринэн сиргэ түспүт сэрэбиэйбитинэн окко түспүт оҥоһуубутунан Аҕыс былас суһуохтаах Айталина куолун аналбыт биир эбиэт сүрэх пинэн сөбүлэтим харахпынан хайҕатым сөбүлэр Буоллаххытына аны үс ыйынан төннөн кэлэммин аҕыс былас суһуохтаах Айталина Куо сэгэрбин сүгүннэрэн илдьэ барыам этэ. Онуохаҕа саха саарын тойон уордаах кылыннаах, уордайа хаан бухатыыры көрөн туран субу курдук диэн саҥара олорбут эбит үһү. Тоҕус көс сири туйаҕын анныгар туората үктүр аҕыс көс сири атаҕын анныгар аралдьыта үктүр оло дьоруо аттаах уордаах кылыннаах уордайахан бухатыр сөрү сөпкө эттиҥ бар суох маанылаах кыыспытын аҕыс былас суһуохтаах Айталина Куону үрүҥ тыынын өрө үтэрэн бараммыт хара тыынын хараһыйтаран бараммыт сөбүлэспэт буолуохпун доо ыал буолар күҥҥүтүн ыраата барбакка сарсыҥҥыттан саҕалаатахпыт буолуохтуо. Дьэ ол кэнниттэн саха саарын тойон сабыйа баай хотун улуу туналыка эбэ киэҥ киэлитигэр кэтит иэнигэр улуу Ньууругар алтан сэргэни астылар, сириҥиһити сириэдиттилэр, ымыйа иһитик салаттылар, чороон айаҕы манна чуоҕуттулар, кэриэн айаҕы манна кэккэлэттилэр. Үс саха үөрүүтэ буолла, төрт саха төлкөтө төлкөлөннө. Ол курдук оонньууну көрө саҕалаары гынан эрдэхтэрэ, аламаҕай маҕан халлаан үөһээ хаттыгаһыгар үрүт былыт үөһээ өттүттэн Аламаҕай маҕан халлаан аҕыссыс хаттыгаһыгар анана айыллыбыт Айыы Дьаргыстай тойон айыҥат сиэр хотун улахан уолларынан күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыырдыын үрүт былыт үөһээ өттүттэн орто дойдуга ыстанан түһэннэр түһүлгэ оттотугар киирэннэр айыы дьонноругар анааннар алгыс алҕаан тойук туойа турбуттара эбит үһү. Силэх саҕалах ан ийэ дойду бутугар Ононон айыллыбыт арҕаһыттан тэһииннээх аныгас санаалаах айым дьонноро күнтэн күн төстөх көмүскэс санаалаах күнүм дьонноро Урухан удьуордарбыт аймах билэ атастарбыт Лөрүгүтүн үллэстэ үөһэттэн түстүбүт. Тоҕус көс сири туйаҕын анныгар туората үктүүр аҕыс көс сири атаҕын анныгар аралдьыта үктүүр ала дьоруо аттаах уорда кылыннаах уордайахан бухатыр аҕалаах ийэтэ улахан убайдара буолабыт. Аан дойду акылаата хамсаабатын орто дойду олоҕо огдолуйбатын өттөн үргэр үргүйбэтин аллараттан аргыр аргыйбатын саргыгыт салалыннын өрөгөйгүт үрдэтин төрүр оҕоҕут төлкөлөннүн иитэр сүөһүгүт күрүөлэннин кэлэр кэнчэри ыччаккыт кэскилэ түстэннин саха омук аан дойдуга албан аата аттаннын суон сураҕа сураҕырдан орой буоллун айхал буолуохтаах. Ол курдук аҕыс иилээх саҕалаах аан ийэ дайдыларыгар алтан ньээкэ туонатыгар алаһа дьиэлэригэр саха саарын тойон сабыйа баай хотун маанылаах кыыстарын аҕыс былас суохтаах Айталыына Куону таҥара табатын курдук таҥыннараннар, сир симэҕин курдук сиэдэрэйдик симээннэр, тоҕус көс сири туйаҕын анныгар туората үктүүр, аҕыс көс сири атаҕын анныгар аралдьыта үктүүр, ала дьоруо аттаах, уордаах кылыннаах, уордайа хаан бухатыырга ойох биэрэннэр, үс саха ааттаах үөрүүтүн үөрдүлэр, түөрт саха ааттаах төрүү төлкөтүн олохтоотулар. Тоҕус үйэ тухары олохторо торолуйа турдун диэннэр, аҕыс үйэ тухары олохторо алгыстана турдун диэннэр, сэттэ үйэ тухары олохторо ситэн-хотон силигилээн истин диэннэр алгыстаах аан ийэ дойдуларыгар киэҥ киэлитигэр томтойор туонатыгар уолбат уйгулаах улуу ыһыаҕы тэрийбиттэрэ эбитэ үһү. Орулуур отут хонук устата оонньууну көрө оройуттан тутаннар, моҕус манна аһаабыт, модьу манна тустубут. Кыыс оҕо кыталыктыы ыллаабыт, уол оҕо туруйалыы туойбут, омоллоон олоҕо манна олохтоммут, олоҥхолоон оҕонньор манна олоҥхолообут. Үс саха үрдүк үөрүүтэ буолбут, түөрт саха төрүүр төлкөтө олохтоммут. Урааҥхай саха ууһаан тэнийэн барар уурааҕа манна ууруллубут эбит, киһи гиэнэ кэҥээн барар кэтит кэскилэ манна этиллибит эбит. Ол курдук орто туруу бараан дойду алгыстаах араҥас далбарыгар кэтит киэҥ киэлитигэр урааҥхай туйгуна улуу дуолана олорбута эбитэ үһү диэн олоҥхо буолбут эбитэ үһү.